စလန်ကတော့1969ခုနှစ်ကိုအခြေတည်ထားပြီးဘန်နီခရော့လို့ခေါ်တဲ့အမျိုးသားတစ်ယောက်နဲ့စတင်ထားပါရီသူကရှီကာဂိုမှာရှိတဲ့ဗန်ဒယ်မော်တော်ဆိုင်ကယ်အဖွဲ့ဝင်တစ်ယောက်ဖြစ်ပါရီတညမှာတော့ဗန်ဒီဟာဘားတစ်ခုမှာတောက်နေတော့သူ့ရဲ့အဖွဲ့ဝင်စွန့်ကျင်ကြောင်းဒူတဆုကလာရောက်တိုက်ခိုက်ခဲ့ကြပါရီသူ့ကိုအပြင်းစီဆွဲထုတ်လိုက်ကြပြီးတော့ဘားရဲ့အရှိမပဲသူ့ကိုရိုင်းနေကြပါရီဗန်ဒီဟာသူ့ရဲ့ဆိုင်ကယ်ကိုမထိခိုက်ခင်အထိငင်းခံနေခဲ့သေးပြီးတော့လူဆိုးအဖွဲ့အထက်ကလူဟာသူ့ရဲ့ဆိုင်ကယ်ကိုဖျက်ဆီးဖို့လုံးလိုက်တဲ့အခါမှာသူကပြန်လဲတိုက်ခိုက်ဖို့ကြိုးစားပေမဲ့အရိုက်ခံခဲ့ရပြီးမြေအပေါ်လဲကျသွားရပါရီဒီအဖြစ်ပြက်ကနေ1983ခုနှစ်ကိုရောက်သွားခဲ့ပြီးတော့ဗန်ဒီရဲ့မိန်းမဖြစ်သူကတ်တီဟာဒန်နီလိုင်လုံးကိုခေါ်တဲ့ဂျာနယ်လစ်တယောက်နဲ့စကားပြောနေခဲ့ပြီးအဲ့ဒီအခါမှာပဲဂျာနယ်လစ်ကဗန်နီအကြောင်းကိုထပ်သိရှင်းတယ်လို့ပြောလိုက်ပါရီကတ်တီက1965ခုနှစ်မှာဗန်နီနဲ့ဘယ်လိုမျိုးစတွေ့ခဲ့တာလဲဆိုတာကိုပြန်လည်ပြောပြပေးပါရီကလတ်တခုကိုသူမနဲ့သူမရဲ့တငယ်ရှင်သွားလိုက်တဲ့အခါမှာခရော့လို့လို့ခေါ်တဲ့ကလတ်ကတယောက်ဟာသူမကိုနောက်ရှက်နေခဲ့ပါရီအဲ့ဒါကြောင့်ပဲသူမကစိတ်ကတိကောက်ဖြစ်သွားခဲ့ပြီးထွက်သွားဖို့ပြင်ဆင်လိုက်ပေမဲ့အရန်ကိုခန့်ရတဲ့ဗန်ဒီကိုမြင်သွားခဲ့ပြီးတော့စိတ်ပြောင်းသွားခဲ့ပါရင်ဒါပေမဲ့သူမရဲ့တငယ်ချင်းကတော့ဗန်ဒီဟာကြောက်စရာကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်သူမနဲ့မဒိတ်ဆီရှင်ပါဘူးအဲ့ဒီအခါမှာပဲဗန်ဒီဟာသူမကြည့်နေတာကိုသိခဲ့ပြီးတော့သူမရဲ့အနားမှာဘာမှမပြောဘဲထိုင်ကြည့်နေခဲ့ပါရင်ခဏကြာမှတော့သူထသွားခဲ့ပေမဲ့ကလတ်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်သူဂျိုနီကသူမအနားကိုလာပြီးသူ့ရဲ့လူတွေဟာသူမနဲ့သူမရဲ့တငယ်ချင်းကိုဘာမှလုံးမမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောက်စရာမလိုအပ်ပါဘူးလို့ပြောပါရင်မကြခင်သူမကအင်ကိုပြန်ဖို့လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာပဲဗန်ဒီနဲ့သူ့ရဲ့လူတွေကဆိုင်ကယ်မောင်းဖို့အတွက်ပြင်ဆင်နေတာကိုတွေ့လိုက်ရပါတယ်။သူတို့နဲ့အတူပဲဆိုင်ကယ်စီးဖို့သူမကိုခေါ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူမကဗန်ဒီနဲ့ဆိုင်ကယ်စီးဖို့လက်ခံပါတယ်။တ냐လုံးဆိုင်ကယ်စီးလိုက်ကြပြီးတော့ဗန်ဒီကမနဲ့မိုးလင်းမှပဲအိမ်ပြန်လိုက်ဖို့ပြပါတယ်။သူမရဲ့အင်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့သူမရဲ့ကောင်လေးကစောင့်နေခဲ့ပါတယ်။သူမစီမှာကောင်လေးရှိပေမဲ့လည်းခွမဆိုင်ခဲ့ပါဘူး။ဗန်ဒီကသူ့ရဲ့ဆိုင်ကယ်ကိုသူမရဲ့အိမ်အရှိမရက်ပြီးစောင့်နေခဲ့ပါတယ်။နောက်တနေ့မှလည်းသူမရဲ့ကောင်လေးကစိတ်တူလာတဲ့အထိစောင့်နေခဲ့ပါတယ်။သူမကလည်းဗန်နီကိုထွက်သွားဖို့မပြောနိုင်တာကြောင့်သူ့ရဲ့ကောင်လေးကထွက်သွားခဲ့ပါရင်အဲ့ဒီနောက်မှာတော့သူမတို့ဟာစကားဝေပြောပြီးဒိတ်ဖြစ်ခဲ့ကြပါလိမ့်။လာအနေငယ်ကြတဲ့အခါမှာတော့ဗန်နီကသူမနဲ့လက်ထပ်ခဲ့ပါရင်လက်ထပ်ပြီးခဲ့ပေမဲ့ဗန်နီဟာလွတ်လွတ်လပ်နေထိုင်နေဆဲပဲဖြစ်ပါရင်သူဟာတရေရောက်ကသူ့ကိုထိန်းချုပ်ထားတာအမကြိုက်ပါဘူး။သူကြိုက်တာကတော့ဆိုင်ကယ်ကိုအမြန်ဆုံးအချိန်နဲ့လမ်းမတွေအပေါ်မှာမောင်းရတာပဲဖြစ်ပါရင်တရေမှာတော့တတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ထက်ပိုမောင်းတဲ့အတွက်သူ့ရဲ့အနောက်ကိုရဲဘေးကလိုက်လာခဲ့ပါရင်ရုတ်တရက်ဆိုသလိုပဲသူ့ရဲ့ဆိုင်ကယ်ကစီကုံသွားခဲ့ပြီးတော့ကွင်းပြင်ဘေးမှာထိုးရက်သွားခဲ့ရပါလိမ့်ရဲဘေးကသူ့ကိုဖမ်းဆီးအရေးယူလိုက်ကြပါလိမ့်ဒီလိုမျိုးအဖမ်းခံရတာတော့မှသူကအတီးရင်နေသေးပြီးတော့ဘာမှကိုခူးဆိုင်တဲ့ပုံလည်းမပေါ်ပါဘူးရက်စခန်းကနေထွက်လာပြီးတော့မှတော့ဗန်ဒီဟာဂျော်နီနဲ့အတူတခြားသောအဖွဲ့ဝင်တွေကိုဘီလျာခုံမှာတွေ့ခဲ့ပါလိမ့်အဲ့ဒီနောက်သူဟာအဖမ်းခံရတဲ့ကိစ္စဝေကိုဂျော်နီအားပြောပြပါလိမ့်ဂျော်နီကတော့သူ့ရဲ့တငယ်ရှင်ထားစီကန်းတွေကိုလိုက်နာရတာအမကြိုက်တဲ့လွတ်လွတ်လပ်နေရှင်သူတူအူစွာကိုတိနေတဲ့အတွက်ပြုံးနေခဲ့ပါလိမ့်ဒီလိုနဲ့ဆလန်က1983ခုနှစ်ကိုပြန်ရောက်သွားခဲ့ပြီးတော့ဒန်နီဟာဂျော်နီဘာကြောင့်များဆိုင်ကယ်အဖွဲ့ကိုစတင်တီထောင်ခဲ့တာလဲဆိုတာသိရှင်ခဲ့ပါလိမ့်ကတ်တီကတော့ဂျော်နီဟာ The Way One လို့ခေါ်တဲ့စက်ကားထဲကအဖွဲ့ဝင်တွေကိုတဘောကြတာကြောင့်ဒီလိုမျိုးမော်တော်ဆိုင်ကယ်အဖွဲ့ကိုတီထောင်ခဲ့တာပါလို့ရှင်းပြပါလိမ့်မော်တော်ဆိုင်ကယ်ကိုချစ်မြတ်နိုးတာကြောင့်ဂျော်နီနဲ့သူ့တငယ်ရှင်တွေဖြစ်တဲ့ဝါဟူကော်တီဘရူစီတို့နဲ့အတူဆိုင်ကယ်ပြင်ဆိုင်ပိုင်တဲ့ကဲကော့ခရိုနဲ့စီကိုတို့ဟာရှီကာဂိုမှာဗန်ဒယ်မော်တော်ဆိုင်ကယ်အဖွဲ့ကိုစတင်ဖွဲ့စည်းခဲ့ပါရင်အဲ့ဒီနောက်မှာတော့ဗန်ဒီနဲ့ဘစ်ဂျက်အပါအဝင်တခြားသောလူတွေကလည်းအဖွဲ့ဝင်တွေဖြစ်လာခဲ့ကြပါရင်တနေ့မှာတော့ဘစ်ဂျက်ဟာသူတို့မီဝါကီမှာလည်းအဖွဲ့ခွဲတည်ထောင်ဖို့အကြံပေးခဲ့ပါရင်အဲ့ဒီမြို့ကသူ့တငယ်ရှင်တွေကလည်းဗန်ဒယ်အဖွဲ့ကိုဝင်ရောက်ရှင်နေကြတာပါဒါပေမဲ့ဂျော်နီကတော့ဒီအကြံပြုချက်ကိုလက်မခံပါဘူးဒါကြောင့်ပဲဘစ်ဂျက်ဟာဒေါ်ရီထွက်သွားခဲ့ပြီးဂျော်နီကိုသူနဲ့တိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်စိန်ခေါ်ခဲ့ပါရင်ဂျော်နီကလည်းဒီတိုက်ပွဲကိုလက်ခံခဲ့ပြီးတော့တခြားအဖွဲ့ဝင်တွေနဲ့အတူပျော်ပွဲစားထွက်ဖို့ရွေးချယ်ခဲ့ပါရင်အဖွဲ့ဝင်တွေအကုန်လုံးကတော့ဂျော်နီနဲ့ဘစ်ဂျက်မတိုက်ခိုက်ခင်အထိပျော်စရာကောင်းတဲ့အခြေအနေကိုအတူတူကုံစုံနေကြပါရင်ဘစ်ဂျက်ဟာဂျော်နီထက်ခန္ဓာကိုယ်ဖွံ့ဖြိုးတာကြောင့်အသာစီရနေခဲ့ပေမဲ့ဂျော်နီကလည်းလွတ်လပ်ကူတော့အရှုံးမပေးပါဘူးအကြာကြီးတိုက်ခိုက်ပြီးနောက်မှာတော့ဂျော်နီကဘစ်ဂျက်ပြဲလက်ကိုချိုးလိုက်ပြီးအနိုင်ယူခဲ့ပါရင်သူအနိုင်ရရှိခဲ့ပေမဲ့ဂျော်နီဟာဘစ်ဂျက်ပြဲအဖွဲခွဲပြီးတော့လုံမဲ့အစီအစဉ်ကိုလက်ခံလိုက်ပါရင်ဒီလိုမျိုးအဖွဲခွဲပြီးတဲ့အခါမှာတော့ဗန်ဒယ်အဖွဲဟာပို့ပြီးလူဦးရေများလာခဲ့ကတခါတလေမှဆိုရင်အမေရိကန်နိုင်ငံကမြို့ရဲအထဲမှာအတူတူရှောက်သွားခဲ့ကြပါရင်တနေ့မှာတော့ကစ်လို့ခေါ်တဲ့အသက်20အရွယ်လူငယ်တစ်ယောက်ဟာဂျော်နီရဲ့မော်တော်ဆိုင်ကယ်အဖွဲကိုလမ်းကြားထဲမှာမောင်းနေတာအတွေ့ပြီးတော့အံ့ဩနေခဲ့ပါရင်ကောင်လေးကလမ်းမပေါ်ကိုလမ်းလျှောက်နေနေပဲကာဟွန်တီးတန့်ကိုတော့တတိမထားမိခဲ့ပါဘူးဂျော်နီတို့အဖွဲဖြတ်သွားပြီးတဲ့အခါမှာတော့ကောင်လေးကကာဟွန်တီးတန့်တာဝီကိုစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်လာတာကြောင့်ကားရဲ့အရှိမန်ကိုရိုက်ခွဲပြစ်ပါရင်နောက်တနေ့မှာတော့ဂျော်နီနဲ့သူ့ရဲ့တငယ်ချင်းတွေဟာကားပြပွဲကိုတွားခဲ့ကြပါရင်
Eddie Akama, the Rendamatiaha, Bande Apue Teka, Sikoko in the Buni Kebari, Siko Gro, Tua, Golly, Tenny, the Louis Go to Bomajade, Jan Piokebari, Droha Lula, the American Nico, Kusama Pu Bulu, Pioke, Tibari, Dandy Gro, Tixini Caraba, the Gazin Dugale, Moto Sanke, Pueco, Winta, Kede, Janta Upebari, Eddie Akama, Johnny Ha, Druko, Pietana Shabu, Lani Kede, the Cha Moto Sanke, Pueca, Louis Go, Tani Kebari, Johnny Ga, Asimbiangini, Kebbi Mele, Bandy Gro, Yodia, Yala Kebbi, Pietana Shade, Louis Go, Tuna Pibari, Johnny Ha, Banico, Mimiambe, Tasi Cabido, Tune, the Tar Puevenico, Pile Angina Bikavari, Edina Maro, Drove Econoha, Saga to Pompe, Pioso Javari, Leshi Galaco, Pia, Dwakepi, Danny Gro, Catico, in the Buni Tibari, Tumaya, Piopo, Yasuin, Bandiha, Ledgube, Dora, Trap, Pagueta, Pido, Tanguia, Chanseco, Kunema, Ludusuga, Tugo, Bama, Yaketa, Bepibari, Tugo, Taikai, Tueha, Bandia, Chiraco, Chukera, Sioma, Gutamu, Kayu Cabari, Tugro, Tuya, Chiraco, Tapi, Dolo, Mayado, Mago, Sebuni, Capi, Sanke, Tamanque, Machido, Mago, Zuini Cabari, Tapemaro, Johnny Ha, Bandi, Taikai, Kayada, Go, Tibi, Saito, Nicabari, Johnny Net, the Cha, Puenica, Bandigo, Bedu, Taikai, Dales, or Shabby Puadra, Bago, Drunk Jabari, A Chaletigo, Susan Pitoade, Camaro, Johnny Ha, Bandigo, Taikai, Kede, Apuego, Lesa, Shipuadra, Brucigo, Piocabari, Edina Maro, Johnny Ga, Bago, Le, Micho, Capi, Luango, Bande ni akuigo, but Lamanau Shapo, Tri Bikabari, the Apipiago Miene Lue, Mita Tamawi Karama, Bamako Malo Yenke Jabau, Droha, Bande Apueco, Jalu Bepibari, Seungane, Impian Portra, Quimpu Lade Camaro, Gadiga, Hotema, Dompasa Bokin, Tinlaipido, Edimabe, Tetare T Napo, Sompia Lavari, the Nemaro, Johnny Yala Kepi, Bandigo, Droya Apueca, Uzi Jimbade, Apueco, La Pinkabari, Johnny Ga, Trekwa, Drapime, Gadiha, the Ajanko, Jade Camaro. Johnny go to a drap, but a cuckoo light to a cabari. Tumaha, Johnny go, Bandiga, a piwa, Piamagan, theatre, a drap, Dipuego, day of home, a pitin, a jump, your cabari. Dabi me, Johnny grow, Bandia, Sopia, Checkobe, a ti yuma, pitage, Gatigo, Piampio, light at all, Tuma, Seku, Dwakabari, Dazome, Tumaha, Tradwakabari, Edia Kama, Gip Garo, Intego, Winla Kepi, Tuya Mibawi, Yampinida go, Tuleyalo, Rari Treka, Tuya Pigo, Yane Kebari, Tu Apiha, Tutane, Mima Apo, Loma, Sana, Say Machitu Pibari. To Amiga, Tapo, Josa, Tibi, to grow Kumasai Bow, Edina, Kipne, Tuya Tingeshiniha, Bande, Apueca, Jimbane, Sanke, Bueco, Dwaki Javari, Tapemazino, Bandigale, Chindago, Don't you Niapime, Bueco, Getinetu, Yaan La Kevari, Edia Kamabe, California, Manitine, Sanke, Chitu, Diagale, Bueco, Yala, Ket, Dibari, Edina Maro, Druha, Yanni Kenti, Pipio, Basagawi, Biojavari, Droga, Mipo, Bima, Tainebe, Ayenga a Jauniko Pianpioke Javari, Sikuha, Ayenga, Sitati of Pishin Kepido, Kabasima, Bawin Shina Pide Jan Piokevari, Dabime, Tua Ayeshin Sit Samuweko Maumina Jan, Sitati of Mapikebo, Bide Camaro, Bandine Johnny Ha, Titan Saka, Pioshinaja, Apoe Tekani, Tuadra Kevari, Johnny Ga, Bandigo, Aku Sanke Apoe, Council at the Pip, Bipo Danso Kevari, Dabime, Bandigro, Tu Dawi at Dwa, Ascent Mapit Dira Jan, Piale Sinsapo, Johnny Go Piovari, Apuete, Piao, Dwane Camaro, Apue Dawiha, Sunico, Bajamia, California Gani, Drea Pueco, Lada, Lelo, Waimi Javari, Sunigro, Drea Sanke, Apueco, Pietuabi, Bande, Apue, Teco, Windwade, Ganswell Lune, Taikai Shinlo, Subido, Pianpibari, Dabime, Sunita, Bande, Mitasuya, Silo Muku, Mimbido, Tuya, Amienica, Pianta, Kebi, Pide, Jan Piovari, Durama, Ganlumio, Bande, Apue, Teco, Windfortra, Sompia, Chata, Lelo, Piocavari, Leshi, Galamas, and all, Gettiha, Danico, One Asia gown at Matoda Samu Jang Sepiopia Nibari, Bandeduha, Matoda Samu Jang, Rusiko, Songshon Kelaya de Lo Shimpia Bibari, Bande Apue Akonoha, Druye, Lisamuku Pia Portra, Rusia Atupako, Teoke Javari, Rusia Sanke Matoda Samu Jang, Tison, Taketa Piedra, Tuya Mibawi Gro, Moto Sanke Apueco, a Pitin Kevari, Keti Piopia Mu Yasino, Bande Apue Niha, Rusia Tisomuku alone, one Eke Javari, Druwe, Suini Lechimabe, Kimne Tuya Tingeshiniha, Sanke a poet, wing queen, people to Johnny go down so cavari, Dabi Mele, Johnny girl, give her a tenna save, she need data chow, Dawi go the bomber to bow, Dabi me, give girl, lemma cambe, Tuya Sanke go, Johnny a piata cavari, Dabi me, Johnny girl, give go be, let come up here be, Tuya tenga shinny go, lemma cane, let down pure cape me, give girl, nakama sense of a limia, county cavari, Johnny ha, give go to go gong send a little sense of be dog. A poet, beam window, Ulo, Sompia like the kama, give God the rat trap be, Johnny go, Taikai cavari. Johnny Ga, Tuko to Gakwen and Kevari, Edinet, now by Mazano, Bande Apueha, Simi Sikaniko, Bian Lada, Apuewe, and Miapia, Wayala Jabi, Bianan Sipwe, Piani Garoma, Bawin Divari, Tangyani Maro, Badi Pue, the Kuma, Gatiga, and Nian Wusso Wood Hade, the Chamima Diago, Dwikavari, Apia Mazano, Gokruha, the Chapwe, a Tidigo, Yintin Ye, Pishinet, Tuya Amen, and Miawi Kevari,
Apoewin atidiha, tuya imeko de bom, jaraja, kakroku, yake javari, edi echemabe, sunika, the chamima sigani, and nia wusongo, yula bido, katigo wusin for PRP kevari, tumaha, and nia wusongo, jaraja, wuchi like kamaro, a yango, lapani kebi, a poe emia piaga, the bojani kevari, baniga, kakroku, matuida, laisha kebime, gamha, a piema pide, yampo, a jango, piopia laimabe, tuga, kakroku, a lemia, shawibi, siumpu kevari, Edi Kamaro, a poivenica, Tumaku, Saiji B, Tumane, Asian Nijaraja, Ketiha, say a notch, Pikibari, a poivin the Chuha, Tumaku, a cande, Sweko, de Kamaro, Tumaha, Baniko, Oko Kibari, Dabime, Banigro, Kokroku, Sion, Lipuni Keraba, Gangansaneve, Johnny Yala Kepi, the Chakoniku, Bama Malopo, Dakemari, now the Amazon, or Kokruha, Sionga, Sina B, Johnny Bandirone, Duga, Tuya Puega, Tweshine, Jan Piokemari, Duga, a poivin, a tediga, to Tweshwamesu in Turbi, Yanemaku, Jalo, Bandidoku Akuni La Dana Pibari, Edinamaro, Johnny Ha Bandiko, Tana Yula Kaimido, Dinga, Kokroya Ingo, Dramelo Pibari, Bandigale, Ingo Biane Kama, Tanako Shatuipi, Tretwame Kamabe, Gadiga, Meninga, Dumasima, Pikede, Apir Sojiko, Bandia Pibalevari, Edina, Gadiha, Bandiko, Moto Sanke, Apwekani, Trepido, Boate, Sapo, Froidaku, Pianya, Almalo, Piokevari, Bandiha, Tumimaya, Thousand Mujang, Johnnyko, Dratuipo, Viwani Kevari, Edinamaro, Druha, Kokroko, Dratu Kejavari, Johnny Ga, Yotia Be, Kokroya Chidako, Tanane, Pilavido, Mutekani, Trekwa, Dwapu, Yokevari, Gabo, Gubiane Kamaro, Bandiha, Johnny Ye, Apumuna, Patabi, Mekon Tobari, Daha, Kokroko, Apewe, Atede Sigani, Gagway Ho, the Kutet, or Nila Melo, Yokevari, Druha, Kokroko, Yentinia, the Pilama, Maho, Mulotini, Jabido, Bandigra, Apweha, Yu, the day a chini machine can't be, Johnny Garoma, Dango, Matincho, Nandorago, Ditobari, Dajang, to her Apwekani, Trekwa, Sompia, Chakevari, Nathani Maro, Kepa, Bande Apwewin Pietwa Kepi, Johnny Go Latuari, Duga, Johnny Ochomugo Majaja, Johnny Go Taikaibo Singo Kevari, Johnny Ga Singo Mugo Lekan Lipi, Nautia, Dugo Sanke Bakima Latuipo Piovari, Nautani Maro, Johnny Ha, Tuya Mimako, No Sansaga, Piolia, Gadia Ingo Twelaga, Bani Bema Shida Lelo Mibari, Gadi Gro, Bani Ha, Impia Malade, Jane, Tumagale, Bani at Ringo Miaba Bulu Piovari, Eddie Amaro, Johnny Ha, Goki, Wahu Rone Adudu, Kipko Gabakima, Sauni Kevari, Johnny Ga Ascente, Pini Kevin, Kipkaro, the Natalene, Yala Kepi, Johnny Go Pieta Kevari, Johnny Go Talibi, Kipha, Moto Sanke, Apoya, Council Niago, Diawe, Yubido, Apoeco, Muye Siva, Yawe, Paukade, Kayapi, Piampi Kevari, Dua Siwa, Adwa, Adong Chakepi, Lutamukurama, Julon Kevari, Leshimas, Nok, Ketiha, Danigo, Wahune, Gokiha, Yasuo, Gaitema, Shinido, Melo, Biopia Kevari, the Cha Apoe Negro, Apoe Piazi, Biana, Apoe Gani, Trekwa, Jade, Jane, Gokro, Garo, Du Pichin Lumio, Yinte Yatia, Pietwa Kevari, Sunipa, Yoshioma, Loloni Kepi, Sipu Garo, the Chamuku, Bianda Kevari, Johnny Tizonago, Dipide Kamaro, Baniha, Ingo, Piela, Kede, Jangole, Biopia, Divari, Patamaso, a Jepi, Bandi Murago, Dikia, the Jampo Biavari, Interview at Somas, Nor Gatiha, Bandiga, Akusino, Florida Ma, Tuya Akune, Nini Babilo, Piopiavari, Bandiga, Tuya Moto Sange, Side Buacule, Solo Kebido, Sapiensia, Tia, Loni de Jampo Piavari, Sakaliga, Dimabe, Sonta, Takevari, Jesu, the Britamia, Alo, Jesu, to Tinshi, Bakmia.